den arong rong khelan timung arong ingding sirkep education awareness kam felicitation program ki patapon ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament ki pathu ki pangching pon Epichulsi pen Duarbagori constituency aro langthoi thepia long kangrangamai ki patapon Phaikoni ni phai trok arni rong khelan risonim swaterang atuma himpen paterbi ponsi denarong rong khelan timungarong ingdeng sirkep education awareness kam felicitation program surini rain kore hinia pharman ki padopon bangso jemek ada por phai troksia porpensi rong khelan risonim swaterang amai phu gobin minik ahin pen risonim swaterang alama pangjarpon lapen aphi kachiki mo ajamek padopon kachiki mo ajamek along kongchun bang mindar timung ahin pen jalin ponno Bangsolong analua porahut ranamai padopon mailong phapang changalohia manpen pokila ingtipi gold medalist Asia Pacific Game lapen assistant teacher CR English LP School denarong lapen Jorbi Singrong Pharatum Chitongnut lapen Manpeng Alhi Principal Tumpreng Higher Secondary School Longsing Timong Chitongnut lapen Chopa Alhia manpen Rongkhelang Rongasar Khorsing Timong Sarkari Gaubura Matikhola denarong Mohon Timok Advisor Rongkhelan Risonim Swaterang Boron Singh Teron lapen Ongdung ke thegiringa tum chitong nurinti Pini chirok rok lapen karchopona mailong man kedo ke thegiringa tum aluhia tum pen Rongkhelan na rong kachorlia osomara tum aphan arsikjit ardi dojot lapen ansose akang tu yangdeng kele dunang chia puthak mesen alam the aluhia tum pen than ponsi mesen pen sayangdeng bajut pon phuloni pen Mirjing Hanseri Port Karbi Daily News Talent tunggu lapen alang teman kami kasu amai kacung mana bolang seperti guru kami itu mate rong also baru sih misen lo lang teman encouragement itu lo pada lang teman di lang yang so kali kanan tuan angko lapen rong hantan di kata ko pada itu mesti kan kecil mulai kenang so itu ada mapo dalam kami nono kana lang ko ko gede bos ini tahu ni karong tilo lasi mungkin lang dilang untuk ani kami kasoma Aswa mama alam tunde konsi walaga kami pacing ko mate ham timung mate delak balaga agia suman hangsi bigis sore pachoi long mate itu anto se among mate misra tawar dam dipas mathan lamde khei pudam ko tuma khei ke mane kecharli phanbang pa phit pik tasila so kecharli ke pa phit a joinesi lamang so awareness mate education awareness program jong si itum bipon lo ba chathan pon ba bidisore chipin khapon iningar lolam kadowe chathan lo polote sabso ke kecharli hin asona muna chathan lo polote sabso ka chingthur do jima pose nihin pen makha sila bangso ame bangke nitum rombe chiwasi nisonim sotra me chiwa bisila bangso me bang athikpon bangke kecharli hin nata ne tumarong ke pa phidun pik lapen ke pa phidun pik palamang candidate bangke bangko bang throk kami ke pas nang university sita nona bang ke sab kaching thur dona son si thek monong peneng bang ke bang sir capen la bang so satlang long metric long satlang long ke tok pen ke bang throk sian ke nang pas bidun lo la se sab so non kachithan kachimung ta aprang pen ateng pote non kachithan ta la phisa pusa pen chenglok la pen rat pen kami aklem par kami kachithan bang on bang ke joy bang dulu la bang ke bang throk si la pen higher secondary long bang tangko lapen bikoma long bang pahani BA bang kya candidate se kabe lapen achol BA bang candidate ta Phaikoni ni phai trogarni ani gangsam por phai hinida phikebra phok apor molompen borchan pathwakalam long ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament ki pathuk pangching pon Bangso football tournament Singhason BJYM atumsi ki patir pipo le bangso ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout tournament ki pathu ke pangching pon mate kangpua mayalong BJYM maiphu Augustine Tokbia hin pensi charipono lapen Genesis phangchwa hin pensi kachitongnon alhuia tuma phan pachini ponsi man kidu karbi poho pen alhuia tuma phan archopono alhuia man pen kachitongnon Singhason VDC chairman Ken Singh B BJP Mandal Committee Maipi Purmi Medhi Manja Town Ward Commissioner Hun Teron Abarim BLCC Chairman Lawrence Rongpi Singhason KCS General Committee Maipu Jiten Ronghang Sarkari Gaubura Biniram Taro
SP Sing be Hon Sing tibung atum pen danglok pinaan ongdong ke thigiding atum chitong don si bangso ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament ki pathu ke pangching ponalong RD pidunlo ingdeng ke thom Singhason MSC Cup knockout football tournament ki chengsi kachipati ponlaki BJYM 11 versus Singhason Mondal 11 atum si chitan pono bonta Singhason Mondal 11 atum ke thik muchara jok 5-2 goal pen BJYM aphan parem pondetlo Manja pen Sarlongki Tokbi report Karbi Daily News Indeng from Singhason MSC Cup atu kacepati ya longnit borjan patu kelam lo kacepati patu kon langsung kacepati long tim nang citong dun hotel ben ki tim do asoteng nasi pini bang ki kecengsi bani ceremony do kon lo pena dig la person sa ni bang do kon ko kecengsi pini ceremony aje pola ke committee mate BJYM 11 napen Mondor 11 so ambong si ini patu kono winner prize la bangke winner prize la bangke 1 lakhs with trophy napen winner sabang ke 50,000 with trophy napen ladak do best player do discipline do air scorer do napen best goalkeeper do tapson do Alitumiam sa Masin bisa unjar sesuatu sa review alam sistem nanya polo bon kami alam ya kenang sot kedua baca ni Mondor insiden me koni me di lalu tuhan lang situ lang ning carom pilo ko pati dari lapian matong hygiene laga koran sekan ko non drive kasaban jelang second half non second kon Amur Falcon already Kalang Maha in Karbi comes to Umrogoti in Jinthong every year during the last week of September. The roots then live by the last week of November. So as I, the MEC of Jinthong constituency, welcome you in the 4th Amur Falcon Festival 2022 in Umrogoti, Jinthong, West Karbi. Phaikoni ni phai Trogarni Duarbagori constituency ka parlo langthoi thepialong AP Chelsea kangdangamai ke patoponalong Hampton Crescent ke patom chipak dunrinti Lakha ingkora Trog Duarbagori constituency angkangarlo langthoi thepialong AP Chelsea kangdangamai padopon mate sexual awareness program amai ke padopon bangso amailong CC President Mondor Singh Intipen Jasmet sexual aputhak rada phan jumesena namthe thanpon laben ilikar bialong hemprek ke AP Chelsea atom jongsi hemprek wan hedet pulote nilitom kilik le hided pulote nilitom arbu pen anta chi olabji non pen radatum aninang chtheklong tami ning biriri non puta rada phan thanpon lapen AP Chelsea jongsi nangke hailote duar bagorialong atogano arara to makiduk akisung do anta nilitum pajokpon wekji puta rada thengno ningjepon La Somailong Aluya Man Pen Kachitong Don CC President Mondor Singh Inti Office Secretary Junaram Terang CC Financial Secretary Kamson Singnar Assistant Secretary Biren Inti Cultural Secretary Beats Rongpi Youth President Sarbong Kiling Lapen Rongpli Rong Asaratum Chitong Nunsi Mai RDP Duno Lapen Laso AP Chosi Kangnanga Mailong BJP Pen Don Crepli Congress Pen Don Tom ASDC Pen Donni Araratum puthot AP Chelsea song long chipak donsi AP Chelsea tumta song arona ting pen ding ponlo
Day Horipen Amos Inti Report Karbi Daily News Kedamtang Paikoni ni Pai Ketomar ni pen ni Pai Trogar ni an Aninkan wanga sonsi Pininga Sengkanda Aparman Ninkan Esegamai pi NKBA Women Seminar Longchap Baptist Church along Katalon Pon Lasonsi Lakhain Korapon Nilip MSC Constituency Kaparlo Longchap Baptist Church along Kedamtang Paikonia Chiklo ni Pai Ketomar ni pen ni Pai Trogar ni an Nihang Karbi Baptist Association Thongkeba Phong ni Marley Krungsaimai Lapen Kachipate Amai Paduporno Bangso Ajay Megalong Patumi Ki Jutsi Arania Mailong Sangpi Monjulang Nipi Pensi Mai Chipahemupon Maya Tipi Ken Pon Laki Arnam Pen Kachinki Methang Pen Kachinki Kaprek Pen Kachinki Pusi Maya Tipi Ken Pon Lumaho Sarpuatumaphan NKBA Executive Secretary Tenson Be Pensi Pachini Pono Lapen Bangso Mailong Karbiang Termas Council EM Richard Tobi Lapen MSc Pabitro Rongpi Lapen Arisang Huatumta Chitonglun Lapen Dr. Anderson Togbipen Ajok ni Marley atum ke claim nangji arpu alamate manchipi seroi nangji alam hai hui Jumesen alam the thanpon Maelong bangsuri hini sose Jisua phan ke kroi araratum chitong nunsi Amondolitin pen sita luncheto lapen Bible apot ningka chipi ponsita Amondolitin ani Marley atum pusitami nang chisik pen chipate dun lapen luncheto sitami dokmuka amondoli atum pensi first anong e chipalong pon Lasonsi aduntu anong elaki Dehori First Baptist Church Amondoli ani Marley atumsi Chipalongpon Labangso Thongkep Aphong Nihang Karbi Baptist Association aninkan isegamai bi mesen pensi pajutpono Dehori pen Amos Inti Report Karbi Daily News Nangletum hem kimi mate hem chikim ikpoma Nandrum dongsi non hem chikim ikpo polotang te nangletum Nogao hojai longka nakhelo hem kikim ahormu enam jiaphan matha nangelo Nangletum adung het kedo dongmuka ahithi along Hanse Brothers Hardware akulat along nangletum Humrida mignon joy ke pen tapan anam ki jumpen hem kikim ason amung longponi epo Humrida mignon MS Hanse Brothers Hardware along Nangletum ahem kachiki mahut akenang sol ahor mujong sedang letum nangji polotang te MS Hanse Brothers Hardware akulat along Humrida mignon Nangletum bangso akulat along pen adam jum hek lapen mesen pen horm longponekji Nangletum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plank mesen arot mesen akwel mesen akalar semen ita fan light bulb switchboard wires hehui pen cheng lok nang letum ahem kachiki mahot kopi ason ma kenang ji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along longpon ik etpo nang letum akenang sot polotang de joy ki pen ka homri dam ji a phan 7002746330 along homri non